Итогинен күндей көрәтчілер бидеге үчігейін бұсерге берені көрәуат студия ғытайчы Наталья Колесова. Мәлде болан құрдық бидеге ағасы фергілілі бид, оның бері ұстата әрен кәленгет кепсетеге күттіғы қытын сөп. Түліп өміт нөмірі 4-2-30-90-сәтті. 4-2-30-90-сәтті. Итенне үгес бұхытнан ұсымыз 10 ел ақпыт, бүгінгі ұсымыз 10 ел бапыруға субы құрдық болар. Дәрі болған істек қайын, жолуриер Нюргун Баатыр оның қону қасылаққа француз тылынан тыл бастабыт тарай. Жолуриер Нюргун Баатыр оның қону қасылаққа француз тылынан тыл бастабыт тарай. Субы жеба пруска құруы білері біт болар ғыт, беге қылғыс нөмер бітігері 5-5-33 нөмерге жизинден сұрен бұрангыт, бері ұстата ұйтарын. Оттың бұл бапрос бар сөпте құруы бер біт. Кытачы бұд, беге әрелек партнер бұдыттан, ұз экспо мағағынтан білеғі сертификаты білеғ бұғытнан тұтуға. Жа оның көқтеуқ күттені ғыларын, ұсымыз құруйдар күттін, бақпростар күттін, бұ бері ұстата беғеққа әрен келенгет, ұсымыз түніңі бер әрінген ұңғырабыд. 96 күнігер ұлу ұстюққа морозный ұзуруден нұроттыр ікке ардыларнағы фестиваль 60 түгілін бәт тәрәхіне әқтек ұтылан аста. Жәтін бұл фестивальға Джакузкай Корат национальный гимназиятын 6А клағын коллектива күттан гран-при қағайының ұлан жа үйерен көтен келілер. Кенлер бұл бәғі өрібіл күн ұлу ұстюқтан көтен келен баранлар. Сонынлара сойылығына дегқаду, бүгін бейі студия бұтығар істен ұлжыт бұғытнан келен ұраллар. Өте өкінне. Сөйіп жатын ұлы сетегілі әқті күтті бұқытнан әйеққа сетегілетей істене ғарды болуқтын. Жауынды күнді көрәтшілерімін қытары бүгінгі ұлжыттарбын білгенлері бін. Виктория Анатольевна Елина, классылы әтшіта. Заяна Петровна Боронова, онна Мария Александровна Сидельникова. Жәкінлер бұл коллектив бұл түмсі самай көқтөк чілеттірі деққаду. Сайдым түмсіуде бұл тәрінәңет маңдық ұлыған тәрәхіне баран күттан келлік қатсе. Бағалысты жа бұл сайдым түмсіугіт қаған қайдық сыйлақ сұрықтақ тәрілі бітей, онны білеген туқ түміктері де ұпсайдан ағалбытындығынан қылғастық. Бігігі боллағана 6А класс коллектива Джакузкай Кораттаға национальный гимназия ігінен бейбіт бұл оғылар бұл туғама жіріктақ болуындар демет оқсай бір сомоғы күйіс болан тәрілден. Аттанны бұл сайдам саналақ, сайдам жоны болаларын бұл ол бағаттан. Бейбіт класс бұтығар оту текке оғы бары туққар әйін бір жіріктақ жолырдақ оғылар. Қыралан үнгілілер, үрінен жарғыралар, оны барыларын білі түмәмімет, үйткен қайыз қынан үлілерін әрбет, инструментальный ансамбл күрдіктәрінді біт, класс бітігінен саға түріт музыкальный инструменттері ғар жарғытаналар олар, оны тағынан мода направленияна. Бұлырың аттан қыра-қыралан түріп біттер біт көмелерінен, Сотору-хотору мастер-класстарығын ұтаммыд, олар бұд үші байдық иелерін, ағаларын күтары тәңге бұл жарықтанаммыд. Арас үшігей кере оңықтар оңырыннор, благотворительный дакцияларға күттаммыд. Бұл ұлаған ұжы білі туғара үшігей үлі нада деммед бұл ұжы мода. Бұл фестиваль туғынан жәрі көптек қайнары ұлы үстікі бұл ұтылына 96 күні өрде? Салют талантовтен фестиваль, международный фестиваль. Икі түгінші ағасылыптан, Санкт-Петербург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 
фестивалин ютылынна. Онна бу фестиваль түнігінен тасамай таланна оғылару андай дуттан тахар арылар декаду. Арас көріңнерге художественное слово, театр, модель, мода театра, үнкі үреді болдың барытығар. Оны білі икі қайысқанан бігемекеттен көрді бүт. Онна инструментальный ансамбл БТР лауреаты второй степени болды бүт. Онтан бұл рукотворный театральный показтен направлениеға гран-при қайыттар болды бүт. Түгіл бұқ күтачы барады? Атын қораттартан, атын регионлардан жатыл бақыттатшы? Оча арас қораттартан әлбәқ Зветтен, Калугаттан, Челябинскайттан, Вихаревка ден қораттан, Великий Устюктан, Даны Чугастағы қораттартан әлбәқтар еді. Түбілейін тақ, манны кеттақпіне атақ, өпсейінің бұл үкі тіхінші ағасылтан, сүйістен таққа тіхінші күттатшы бар.
Сөйбетон, мен білдерімден Заяна Петровна, бұл оғылар таңыстырын саптырын, ән бәйін қадыры елән сағылан, табастан сағылауы деп екенде істенген мен білемін. Жаратын, таңыздық таңыстақтырын көрбіті маған жара ұлтығынан бағалысты. Идеменен істенген бұтақтым, одан баран біле айылға бер бітті ланыптан. Емдағына бәмді істенгендер, мен бәйлері Хвилян жарк на жарк традиции кундексе. Оно было на амбастан манд курюмден начальная школа интерьер бутигер. А он сюжет хочет вере баста хочет ал бутигер анан кубиер он голамут белехтай бут. Каз бидди ого бидди кусок кая он гол бутунан ким туок фантазия ланан туго хатиринан эбтер туго багарарун кордорунан оглар белера иелерин кто он гол бутигер би алтамама боламут Kolbağım mut, ulakan köbüren olup mut. Olanla en basit takımın köbü bütün bu okullar. Dağını yiyeler, dağını iske, bakaralları bittiyense. Olanın tam bulağına, beyaz klaska takamara mı bulurun kırkıtlarga en basitten. Hakalı tavas tiktiği bir bitiger. Battak, suhuk, kir geleceğin olup mut. Onu yiyeler dağını, yiyeler, okullar, ebeğeler bulanlar bari. Cekir kendinden gelen olup mutlara. Onu bu kadar sürdüğü şey, تو خم ساعت هنیتیم بین ساعت گر بله آن بو من نه در کیوس خرها سوم کنده تیپی بیت من بیکر گتر بارکت دلر خبر ها خالد تانستن گتره آنو دنگ بله آن بلگر وریت نسترگمی گتر بود کلا هن رجیس سکی چودا دین اکسیاگا بلرین Kelahanan, emi yeler kita ebeler i ona oglar bolamut. Cisxan ütülüga ona kalçan ütülüga diyen bu iti hıtar padarak ugar. Mesuacı kurduk ona bupt. Ona oblakat veritin leskatılan nek ütü aksiya kıttabut. Hep ondan bu yıl bolana oğruandan ilin kebi her ona bastına bu mannıketin alırır. Oğruan bupt bu oğruandan جرگتنی آقا تلورو جلورو بیارن وند بولن توخته تو هم سیهلا سیهانی کرد خودو آنو کنیرگه وند چبو وابسینن من جرگتنی کردنی کار سیرگه چونی خسترگه آنالوگیه.الوس انتره گنر امی استنلر استنلر بیه برای بو اتو تیکه و برای انتره گیر کردکتر دو.آها بیه کردکتر بود برای جلر آنال تکس آنتو ولاتر بود پلان بیل کس کنه دیان بردی. Олонна анаңа мен бігі бір литігер үтталанақ иевіт бұл маманлық тұқтары. Аба тұқтары фамиранынан оңырын олаттар бұт бейлер оңырынлар күрбіттар бұт кербіліқті әбіттірі. Шүйді. Оның бұйыл оңыр бұт костюмдер бітігер. 12 күзка ұйдарынан дені тұғы оңыр бұт коллекция. Оның фамираны тұғанан интернетнен специально хакастам, мы тиги не тиги кон, ламба тонгор бупут, сел сор турорам бут, онна енту бутугар баре кргеттарга, мандек илинке бехер бастинга, вола тарбетер бала кргеттарбе темия хайиллар камелеллер, онна вола анече эскистарга рин холвар мин бем кхм бумандек болун ген, осторио курдук хайам батай бупут. Ототи жарктанаргат, бу истинернен жарктанаргат кхан болари. Kula yurak kenyetten du, kalan. Subuatai, juga skurduk master. Master kelas skurduk. Master kelas skurduk. Iya, ler bala nabo, bihi barbet kami tiger. Hubat agam mustuba putu je diktibai, uzo hoktat but killera. Onun bu, hanga ide iya ler dah kali but festival tan. Esu tu gongor oka hebinjan, an rasko super final gangra lana but anu pihun. Altınlığa. Санкт-Петербурга. Санкт-Петербурга. Чон на барат была хотя. Он на все би он стомит, все кирка ему рехтах бит. Все потом салги Мария Александровна кюхкаин. Мария Александровна была на кине бу хеги туроруларгат гыт режиссер дараден. Тебе а ты не ногти на то на гати хеги турорут нан была джабарта. Биеги класс бит хегар кюстях уля барар. Ол бұл ғығар ұсқолы хенен тәрілілер, конкурстар болылар, выступления, ұры конкурса, неделі айы, үлін ұчытылы неделі әте, омықтылы неделі әте, математика неделі әте ден күрақтығылар болылар. Оны бе оғылар бұд құрып үрдікі местен алалар. Наға жүрдік күтталар, выступайдылар. Оланы көрін тұран, оны маңы кәлбәк үйіз үлі бар бұдың кәне, маңы
кең сирге тахары Канада, онна жүйдік тоқшылдары. Музыкалан, тұрор улақты күрдірік бірін нады ден идеяттан, онна мен идеям кесіп бірі. Мария Александровна, чоны бен тұқ иделе ақынайды? Мен болғана бейім режиссура үйраған бітер бітім ғынамда идемінен лөлі әбеппін. Ол ғынам барған бір үйрақ бар болан? Үйрақ бар болан, онна баға бар. Нам баран именно люди бар бит эттиматин. Очите улу устю как это вот модаларин ин бартан энтрордаганди. А дон кемеле энтрордан. Инкулярин движениларин бияка хореограф Ирина Семеновна Данилова ден кемеле спите. Потому что то хазбиди движения на оглорге келен трорге уретерге она тачвай дирге ми ату спа уле. Кине хулаха махтабин тредяхтим багарабит. Антон дальше репетициялан. Кирилерин таққыларын, мандық минутаға бәтші келді кирилерін деңе көмілі әрілді. Оның асынаның идеетін. Мандық опсайынан түмсі бары оғылыру түмер бау болады. Оның жет оқтен бәйкендеке кетен көрі түмігінен қайдақ ден бағардығыды, екласылы әчінің болырғыд бұғытына қолы бұрын әлбіқ бағай оғыды. Оты текке оғы, маны барды бір өге ғанаға Кыттарбыт еген бергер өләлілері, конечно, үшігей болады. Бәбелері көмілі сүйірке еген өрәнелер. Бінімайын келінай боларға, қаратық туары сұйға, таңастары туары мәдір. Оның маңы түбілі туық бар боларына әбіхәтіне көмілі сүйірлер еген білі. Көндірін берелер еген. Оның класқа данары өз күйді бұд. Әрі сұты хоғыз оғылар әтілер, Үшіге дегенің, түбілі туғары бір сұйылла үлілі әкпіт үшіге бай жарық бары. Кімдағыны күттіғын ең туғыры тұрбат бары? Бір сананың, бір өйінен сананың деуі. Оның құты түріпіттіреме олыс күске өйілері оның олық болар болады. Атын түріпіттер бағарым есіп-сеспек болықтырын емес өпті болады. Жоғыны өлі тақсы Сөйкілағынан бұл барғаджамыд оғылыр бұд, бастығы поездкалары болыр. Именно 6-й А класс түмігінен барын келілерінен. Күтті бәді әті бұл бұл бәйбітін қолынан көрімміт зиман үшін айтсы сүйкөйті еденге күттін көрді бұл. Оны лауреат боламыд күнаттанан өссі әбі. Калгас рекламынай тоқта бол. Күнді көрі өтшілер бұл Күнді көрөтшілер бүдігі үшіге ең бұ серге беріні көрі ғот. Оттон студияға бар үлдеттар бұн қатары санатария қоллақ бұна. Бүгін бейі студия бұтығар Жакускайдағы Национальный гимназия 6-с А қылағын коллектива келен. Олар-олар, келінер бұ сатырутағыта ұлу үстікка народтар үкі ардарнағы фестивальға күттанлар гран-при қағайынан болан келелер. Оттон Мандық ұлыған біліске тек себеттір оруларын жа Сергей көрек қайын. Thank you.
Режиссер постановщик будет нам Мария Александровна Джабана Калгасты Блигенера Центов Солтала. Обсайнан бігіт тұруру бұд Исқағана сақабыт сирен айылғата кәрі көстейдеді. Отут үкі оға аңбастан тұран күттарығар, әтінге төтті күзка барыларығар жыл көріңлерінен онна айылға себеккілері, үнәйлері ол барды көстейдеді. Әтінде қыл бұғдың көрді бүтті қанны қыллары көстін астылары? Саз, улар бар, күхінгі күл, сазды күл күталықтар балылар, сайыныға бігі жүхігі айыбыт, еті, онна күхінгіға таба. Таңызғыт наға шөй көстілі ақчы, бәғат текті қатты барды, түрік біттір бәғат көз күтмендей? Түрік біттір олан күтті. Сама үшіге нағарада бүтчен, түнек ұлы ұстыққа ұлхан қорақты тиен, ұлхан жүрилардан қайғабылтыл істебіппет, онна бігіға анан дипломмут за сохранение народных традиций ден. Самы үшіге бірігі тұрдырларден ерханы бұд. Үшіге бай күстіақ күнықтыр тұрлар әттілер. Ондықалар бұдын бардын бәйбі тұрып тәрбетігер дүшетірер дейіқпет. Оны үтін секретігі әтекқа надылақ. Игнатьева Наташа бұд художественное слово ден күрекқа. Чукотская поэтесса Кохонун Олохчалхайдых Аган эме лауреат первой степени болды. Она золотая масочка денне? Она золотая масочка ден эме туспа күрекка эме ңыры ылды. Бу күрекка тон еге алтынне айга? Алтынне айга Санкт-Петербурга барарга. Тоқ бар күшпінен онны. Төменгет онны өлілер болақытте. Онны тұкаратық мақталтылар бүтін әтейті бет. Бияқа күйіс көме бол бұд Саха гимназиятын учуталары гар. Национальный Джекуской Курата, национальная гимназия Сахатылын Чуталыгар, Анисимова Галина Семеновнаға, музыка для всех, ден проект Кытылаға, онны музыка тылы Чутала Слепцова Полина Семеновнаға, Данилова Ирина Семеновнаға, беге бұл хореография бұтын тұрор бұт бұтығар, үнкі бұтын тұрор бұт Чутал бұтығар, онны болдағанна, тоқ барытын бейхі күйіс көмі ол бұд жомытығар түріп сіттерке. Сөйіп, Виктория Анатольевна, Заяна Петровна, онна Мария Александровна бүгін бейхі студия бұдар кәләңгет естің әлде толбы күтігір әйеққа сөйірі құтеттен мақтана бұд. Оннатын бұлары тұрар көрі қатығар білен тұрын әйеққа үрдіктен үрдіксет егілері, әме манды құрдығы үйрен көттен, манды кәлбәғ диплом тұтығыр. Күні тұғатыр бұдаптың қылғыз реклама тоқтан асты бұд, сұбутегене үшігейін бұ серге беребет салғанар. Оттың меқі ұсымыз бапроста ғатымде, онтықа бұн санаттан ағықпын барабын, ол күрдік бапрос бұд маңны кәте, жолырыр нүргін бағдыр олың қону қасылаққа француз тұлынан тұлбаста бұттырайден. Бапрос әте жолырыр нүргін бағдыр олың қону қасылаққа француз тұлынан тұлбаста бұттырай. Сөбжеттің бұл бапроска құруы білер әбет боларғыд. Бейін бес, оту төстен қылғас немер бітігер жизенден бұраңғыд сұрыярын, бері ұстаты бігі қайлақпытың бағар ұқпыт, онтың қайлақпыт санатын ағықпын бағарабын ұс экспо мағығынтан сертификаты бәлік бұғытынан тұтуға. Сөйбіттін ағыз эфиргелілер бітін әме бары бәркке білағыт, оның бері ұстата мәриян кәләңет көпсетей бітер қыттығы қытын сөп, әнтерігер бапросы үтін бері қытын сөп, студия бұт нөмірі 4-2 отут ағыз тауғын сәтті. 4-2 тауғын ағыз отут ағыз тауғын сәтті. Жүріттін сұбыт өйіне ғылдеттір бұн қытар білігіндер әбін, өрүйтін әтелер де опсайының тұн түрет культураны әрдеттен, оғыз астын білекті әққінден, онлығыта дағыны тұн чақчыта дағыны ол сөпті өғати болар. Бүгін бей студия бұтығар жабыттан түрет жарық, түрет оң хоқтары үйететті әріп жар. Үлжеттар бұт келін ұралылыр дейіққі. Жокусы көрат отут ақсыз немердіғ осқола үйрен әтшеті Маша Макарова, онына кене салай әтшеті Маргарита Еремеевна Данилова үтекіннен. Отын олу сөшігей наға қырығы бай оңы хоқыттар, мен білер бінен суташ денді, суташ деннен бұл оңы холлы бұд тұқ ден ісқоханлық композиция болалары, аттыры кемдені?
бу композиция барты сахалыди бу коллекция коллекция бу Маша Катянулар коллекция это Сардана денаттах Сардана бу была на сайын денаттах комплект бу была на кату дойду жеремеден аттах кыгыны көрдөрөш бу была на сайыны көрдөрөт бу Антон Суташтин холобру нарай көрөчтөрдөр баары рабит буллахпутна бу көннөрү хорунканан эре болбатак булла ади тухтен холобру бу Сутаж техниканы, сутаж техниканы, мен алты хетте хыллағыды көрен білбетім. Оны бұ үсілтан бетере машаны гытта бидге үлілігіммет, раз, отобы проект оңырымыт, раз научно-практическая конференцияларға гыттабыт, выставкаларға гыттабыт онна. Техниката бұллана, оғырогенетті нарай ұратылақ, тоғде тақа, манна, бұ сутажны тесманы, Тесмалар бұл. Тесма үсті-үтті тесманы тұтан маңның тастарға, стразыларға, ұғыруларға әриенлер арасын ұқыптарың орылдыр. Бұтын түйе ұстық техниканы өпсайны? Это технология та дехтаны, да? Бұт технология та набыр стоя соқ, кейі үлейден өретен нанды. Арай ұстық. Арай ұстық соқ саға. Ото Маша, нахан бақ мыстапка кытты бұққын білебін, научно-практическа конференцияларға кыттаңын сеті хелеміккен білебін. Жарытын, әні қағыңызда жарытын ағыны? Оны тәғі сөйбілігіне өттін? Жарытын мұдым үсіл болып. Оны, онтын сұтажың орыргүр әлбіқ біремен ады, күйісін ады, оны тұлырдақ болықтақын. Мен оны хөбілігін, оны сұтажынан жерттіңір бұны мен хөбілігін. Сөбілігін. Наға үші бұ сарданы деді етті, бұ ән комплеген ата бүтінгі сарданы дем бұл әді, бәйін оғыр бұтын. Отын Маргарита Мерөйіна. Еккен көмірін. Оны ол біле ұнпы қағатығыр күтті бұ күтті, сарданы комплегіна. Тұн әдір кейеққа, әдір қысқа, тұн опсайды наға үші де басар де, олыс кергетер өбейді, олыс қадары бәкке көстері бейт деққа. Оны өсі қанлық тұқтақты, мантан ұраты өсі атын комплекттары оңыр бұл күтті? Бұ мантан ұраты біле иннеке сағылауыт өлелер біт бағылар. Отто, конечно, ол иннеке сағылауыт өле бұғытынан качысты отты. Чүчуге яғу, хорық өлелер бітін көтері-көтері қос оңыртылауыт. Әмек көп кіргі конфликт құрдығы өлелен сағылық бұд, біреме төхөні бейеға тұқтырынан, дейерінен. Бұл маңның атылы қоғыз маңның екелі екі тағыла бұд, бұл ана кабашон ден, бұл ана кіргі кабашон. Бұл маңтан ұтарға қоңырын сағылық бұд, маша қағылыға, мен бұл маңнан құлон құрдығы қағылыға. Сөп Бүгін туары тұттар күтігір қолабырын клей барын көрібін? Клей, зажигалка, төбелерін тұтары сразу сетен егер күрдік күна. Бұл клейінен боланы ғапашоны бұл манна фетірге келейді бет. Оны бұл искустені замшы бар. Искустені замшынан бұл кеннен келейден, тұқтан барын кеннен бүріеті кепті. Бүріеті кепті. Оны ұлыған, оты бұл маңда қырқы ұғырулары, оны маңын көбіті қасен. Бүтті оны ұлыған тұқтан әлі тұқыға. Сөп, жері, күнді тұқтар бұд, онтан меға суы тегіне бе үлдеттардағы пын, әмей жақұскайдағы отут ақсыз нөмірдеғ, осқола үйрін әтчілері, оны кендер салай әтчілері. Келен олыр-олыр, өте өкіннен жеріттін ғылжаттарбың күтті көрі өтчілер бінен білігіндер еққа Андрей Романов де, жақұсқа қорат отутақсыз нөмірді ауыскола ақсыз қылағын өрін әтчеті Кристина Филдорова, әмей жақұскайдағы отутақсыз нөмірді ауыскола сеттіз қылағын өрін әтчеті. Оны кендер салай әтчелері Любовь Афанасьевна Каратаева сандары ден фольклорны күрі дәрілі бүті. Отан, етелі әтшілер болар болақтыры де. Отан, мен білебірдің бұл отут ақсыз нөмірді ұскола саға канадскай ұскола, ЮНЕСКО ассоциированной ұсколата, әлбәқ профиллағы, оны омық тұлларын дәрінеттен өреттер ұскола болаға де. Олығын бұл олар отан бүгін бігеға олонқону француз тұлынан, оны англискайды тұлларын хетінерек тәқтір.
Дертон бастан Любовь Афанасьевна Толиверяган. Колгасты кругов кутугнан. Нагальбах омук жанга жаллара боловла жос кулатыгар. Онно кинерге бу сахатурет культуратын белгиннерер куртуксыла сурктаха тон бутерилли бите болу кругов кут. Биги оскола бут сака канадски оскола тади наттанар. Онно биги эне петин кулдук профиль бут кин. Биги кутугу омуктар культураларын эмиюрете бит. Эбен эбен китилларын эмиюрете бит. Онно нуроталак бут. Он оттон биги оскола бутер нар омуктар омук толлага оскола боларын бухитнан бигека омуктар сылжаллар үйретеллер олар бутун. Ол эхин биги кутугу нуротбут культуратын, онна сакабут культуратын. Үстілінан англискайды, французскайды, хақалы үйретерге бігі сұрықтыр орынан мен сандары ден күрғақ тәрібетім. Бұ күрғақ бір 6-10-тан тақсауға хайтер хеттон чауға күрдіқ. Оныттан бәйім бір үшгер солыным ден бұйыл сайын үст сыл ғұры бұд олың қобын сұйын бітердім. Ал олон ком урут улахан жоннор олон колоранаха оголор өйдебе полахтарына ону кылгатан бэм тылын баратын бэм сурыян бэм олон ко сурыян тахар бұпыттан наха үйрдім. Ол олон коттан бігейте француз, мен бэм емі французскай тылын үшталамын. Ол ең французскай тылыннан емі перевод табыппыт. Онына көмелес бітер омық тылын үшталары, английскай тылын үшталары. Иннегінан бігей әлбәқ оғылар бұтынан әлбәқ күріқтегілерге әңгінің жан лауреат болан үйрілі әкпеді. Оғылар төй сірген жарқтаналары? Оғылар сірген жарқтаналар. Барын хасы білуілілер. Үнтін мен саныық бар. Неттен әтелілер. Оныннан бұл батаны даңы тұғы өлі бөп, насыны бұл баты дейділер. Хасы білуілер олың қону. Білеген бәйіс қылағы мен бұғылар бұн білеген ары ұлаттылар демін текенелеме жәді жәмін күнан баран. Білеген аны қырғылықтан сағылар жәмін. Бәйіс қыластары бүтін нүй қылағынан олың қоғы әме. Ол ғаңы тұр ұбыт олың қобын ұңырықтақ бұн. Сөйіп, отым мен білер бінен жәттім бүгін. Отым бұл әге олың қону оғылар Килер, тоа тоа огнах олонкону агане хитнери. Оби е бухатарди. Аха, бухатарди. Омуктулнан. Каде сме нителе? Тоа нагиех. Бихор холор бут на албатакпут. Ушкетим би олонкон бартен турор бут ебите боллар. Манна били би атн олор бут емел бахога келиях тахтерите. Олихин би бу наа ухун болодим то бустах бу олонка киритин ере. Сеп, жаретон Андрей чона ееха. Бастан, қайыққайын, олың қоғын, істек қайын әйгіттен. Оларын қадамында. Кристианлы некен тақсырға бұл? Некен тақсырға? Мастан сақалды. Жәрі, өтшіңіне бастан тақсырынында. Бұлыр, бұлыр орты дойды, самой орты түгір. Қағанды қағдырай бұтаттақ, мастақ. Әлбәқ көлләғ ұлысуын кен қочылық сір бар әбет. Оны самы жүк жүр салығыр, алық мас үйінен тұрар әбет. Масчып чалы өәд үйдіға, дие тақсарығының барын өәңілер үрген еқтір әден. Оттан селиялыр әд үйдіға, керәрігінің барын абалы күргіқтір әден тоқта бұд. Бұқ әрі дөйдіға, Ким долар бада бит. Аллара дүддіттін ажығай атты ақтыры. Сотыры-сотыры тақсы ғылжан. Бұдай дүні үлттік әр бол бұттар. Once upon a time, in the very middle of the world, there was a place with no fading grass and woods, a lot of lakes and white fields, and there was an evergreen tree. Алукмас. Its top nearly reached the upper world. Roots get almost the bottom low world. Nobody lived in this beautiful place. But sometimes evil souls used to come out of the low world to this place. And the great white chief living in the ninth heaven ordered to welcome a hero Nurgun Batru the Rapid
and the graceful young lady Айта Лыко. Молодец, да? C'est à peu près ce qu'on attend, le monde du supérieur. Mais laisse-t'en arrêter, parce que le monde du supérieur sera mécontent, elle est presque autant le monde de bas. Mais laisse-t'en arrêter, parce que le peur de mettre à bas, personne ne vivait, monde excellent. Сев жаратан Андрей, нахачи мақтал, Кристина ме мақтал, бәғат мәсті әдер келенгет олырын. Субы түйенгетін бігеха қылғас рекламной тұқты бол дейлер. Ол кені аға кепсеті еуден салғық бұд. Күнді күрәйшілер бігеха қылғас рекламнаға тұқтан асты бұд. Ол үніне жәбеге нахачи манна омукту тылынан, француз ту, английскайды тылынан олың қону істен асты бұд. Бүгін бейін студия бұтығыр Жакусай Корат оту тақсыз немерді ғасқолы үйрін әтчілері Андрей Романов, Кристина Федорова, онына кенелер салай әтчілері Любовь Афанасьевна Каратаева кәлінір олылыр. Жаратын олыр олыс интерегіне дейгі бұ олың қону хорықтар холовырын кеге өйгер керерден, кеге өйгер мәнеға керен іспет тетчілерде тылыры білден тұран олыс ұстық, сақалы тыллақ болан. Оның қазы, әйге бұл омықту үйретерге тұйыр түйі ғырқан әттей, қайдақ ұлымы күті деққа. Анжелі Андрей бастаны біттері. Мен французға дүш өдігі өретемін, бес кейін болан. Олен французға дүй ағы бар, сен тепті кетем еқа. Бенді дейлен айды әтем еқа, чө өдігі өретебілер. Сен ғырқан әтті, нәң Өрі төт сыл астық ұн қола ұдым, олен білеген өрі мәқалын қолу бір чепчеке, өрі тұрық бір чөді керем. Ото Кристина, өтін білеген бұғатырдың бәйе көрсе әдіқ қатты қолы бұрын, ол ғынан бұрын бәйті ұғын болу бұлла, де? Төхе ұғына өріп кеті. Бұ кейрейтері. Аға, бұ кейрейті, ұты опсайынан кене ұғын. Ұғын Ата, оланға ұғым болыр бұл әдек. Ән тәхе оны үйрі пікіне қалу бұл? Дәу, сағылайдың именно периодта ауттары. Оны Андрей әпетін күрдік бастан үйрі қан. Онтан, бұл сыл аспытығыр, онтан, жә, жәдік оланға ұлы тұрыққа керер бол бұтым. Төт сыл аста Андрей күрдік. Ол ата, оланға ұлы бастан бәйін бүтінді бартын ақтаған же, олыға өйдер болан жа, омықты тұлған де. Ота че омықтар ең кәліқтеріне ақтаққытына деті өлтір ергелдері? Олға көндіттен бапрос бәуіні берілер. Оны бәвет переводта амарын, Андрей француз көйді, мен үнгіліс көйді, бәвет ұзырының переводта амарын кәп сиветкенлерге. Өлтір ергелдері. Отын ондық жақаны бапростар берілдері, тоқчан өлтір ергелдері ол омықтар. Бірақан дұу деген ұйытылыр. Анымы кәп. Сөйіп. Отын Любов Афанасьевна тайытық қайын кені болғаны, бәкке білер болға деп, бұ оғаларғы қайдақ үйретері өйдетері деп, оңағыр олғанды кеге күджек әтергетілі әтен аспытын күрдік ағырғарды ғырқан, өйдерігарды ғырқан болға деп, оңаға деп оғаларғы қайдақ келер өйдерігер қатанлар күрдікту, интерестардар күрдікту үйрет ағатай. Онтан мен бәйім түрет культура ұшыталы боларым бұғытынан, мен олың қонынан оғыларғы есі олығы күрдерін өретебін, олыққа тұғы ұрықан бар болын сөбін, тұғы шей барын, құғаған үші өйден тұғын, оны мен кенерге күрдерін, бәйім сүліпіт олың қобар жүгінәк бұл персонаждары кепсен, епсен, бұл үйті үлетерін хакім үлгерді саныбын, оны мен оғыларым оны өйдіулер, оны қолыбыр кенер бұл маңдық персонаж, қолыбыр маңдық құғаған әбет, оныңдықтен бей кепсетер бітер дөше болар, оны тұм мен артыс бұтынан кенері үйретелейді бір, мен кенері бастан бұл Андрей Петін құрдық, Кристина Терін құрдық, ан бастан бұл олымқо әйгетігер тұрыққа керінген үйретемін. Қасбеді бұл оңыр, орылғы тұтатын ұйға ден, ол кенер білеген
сири томун ха хергиллер өйдөтүлөр. Мен оттон аны хидистин диген. Оттон тыл саппага бай болуктагы болуулади. Наха албек билбеттылар бар болуктарын сөйөп, аны же кулабрын сатан өйдөбү докторуна кайда баараны. Мен оттон бием болгон кодо дөтө сунтартан төрүттөк боламмын. Агам Семенов Афанасий Андреевич эми мен бу оголор дар эсе кырыттак мен мен уйбута тоюкка мен тоюк суппун бием. Ол эми билген бу осколага үле бу сахканацке осколага бийин хачи үле лихче бут бары иллахты гелахты бары бебепне үйөбү администрация директор завуч бары ол эми биги олон кобуна үйүлөр анан мен осколага бир намактанабын. Оннотон мен бием төрөт культура учталы боламмын. Он омук тылын учталы боламмын. Ити бием сүрөх менен куппунан сүлбүнөн кирер болан тылы бием бием нашидик билебин. Онун оголорго бием өйдөтөбүн. Онун оголор нашидик кирерлер мияка. Ото эге сылгы сорук кутен мандык буллади. Биле төрөт культураны үшүгөйдик билер боллаккына. Атын омук культуратан эмне кылабырынчы деп биле билек концепт болду. Мен туганнан этиякмен барыбын төрт культура деген нахачи предмет. Биги на мен куру кинник тибин мен предметтин нахасы билибин тоо дедекка бу предметтен мен оголорго үшүгө кере беретебин. Кут сүр, барта кере, барта бу Андрей дагын бары өйдүлөр этине төрт культура мен кайта куругу оннар урокка кирем барамын оголор бу көннөр урок болбатак бу алкыс урок эге күн таксырын курдуголорун эбитер күн кирерин курду урок бутун түмөктөк так дегенден турукка болгом тоголор бут ол эгин мен урок баратан билерлер бир да айдар бат болатчы антан бем көңүл айтак бине бул фунасын отон наха интерегине кепсети бит онна бу оголорго маннык үчүгөй эгега маннык үчүгөй үйрөккө угуя сылжаргар мактанан туран жаккадуу эхиник тарапка алахабын аяр бу салгы үлагатыгер сетихини элбек огону субукурдук угуя тураарын ону салгы мен билеген отон керени оңоро сылжар коллегаларгытыгар билеген барыкпын баарым жараттан сутаж технология көмөтүнөн бихека манна оңохуктарбыт сетен котон эрелер быгылак жара көрүүгүң эре ким канына тийди ким каннык жармашайын кая кайда туугун алрогуну билген мен билген итархаттиге алрогун кабашону фетрге килейдемин тула сутаж тиктим мына бу бисер эбем мен киргит алрогун өсө канык салгы бартын туттарыктакын буллади атаркагын бартын туттараган келедиги бу суташкын кайдак мааны кенен обшивайдыбын буманы замшевый искусственный замшынын кенен туттарыктакын буллади ручканан билетен барамын обшивайды кревин он обшивайдыбын отон атаркагын туктен аттатын жаккаду барта колорун эң бу комплекттерин аттактыр же эне отон бүгүнгү те оңгукут кайдак тохтен аттаны курдугойду бэтэ туспейс кохана болуди баранын өңнөрүнөн алгалуут олен тох Маргарита Рябиевна билери болуди борку деген жака потому что коричневая коричневая өңүнтөн борукта эвестех или тон мас унангыт деген катарынгыт катырган майгындыш ото опсайнанчы холорун маша тарганы бир тарганы бу эннине жыягар дуу осколага дуу букурухокка оңорооргор төхө биремене баратчыгыны бүгүн арытча биене биремебит кылгас болом берди булаакти түмүктүөкка түмүктүөгө батта ата опсайынан төхө биреме баратчыны эти бир ытарган оңорооргор онтон ытырха бу уттан уунуттан тутулуктак устугуттан устугуттан хас частан турары онтон бир ытырха мына кыркы тархага самый чепчебде төрттөн бир часкалы барыкка эти интерьерный хаятын эти искусственно замша деген болорду бу токчин материалы тебиене бу бала фетр бу фетр бу фетрге клейденер фетрге клейден деген фетрге клейденер бу супер клей то камсатар болади бу супер клей чүгө бу мана булана тоо хлоро бу гене
Тоқты бұл бастан бігі сұтағын тегевет, бұл сұтағын тегетер. Мені жұтал боларым бұғытынан арай упрощенный варианы келдеребін. Обычно маны тегелергер маннық тұтан оларынлар бастан бігі тегелер, онтан онна аларын қол болар. Қол бұра оғығы оны көретір бақы оғы ғырыр қатар оны. Олеген бігі бұл маны бастан бастан бұл маны тоқты бұд бардын сутаған тегебет, әргетчі, тұспа, онтан маны қалан қол бұл бұд. Онтан қол баман маны есеттіктен деген бұл маны ұжы бұл фетірігір деген кебе хебет маны. Тоқ бұл әді, әйіне тоқ тем олары бұл төске кеттіндерді? Бұл құлон болуын сөп. Құлон болуын сөп. Бұл маны құлы бұра апулет қалаба тақына, бұл маны қанақы барылылығы әлдер. Өлген манын бұл білейін бартын теген бітерім барын манын апулет қалыққа сөп. Елі апулет қаламат бұланы бұл супер келейінің маны апатан барын ағастарынан тұттарда қамеші бәді тұтар. Өтін кім тұғы хөбілерінен кім тұғы бағарынан жылады. Мантығы бұтын әге сетер еққыт дияны бұл деққа бүгін аға беремеп қылғас болан қаябаты бұт, түмікті әбәті бұт. Маргарита Ремеевна онына Маша бүгін бейхайда кәләңгет студия бұтығыр кәрі кәпсен кәхілі әкәлбек кетігер, оны бұл мастер класс көрдіп бүкітігір еққа мақтан абыт. Онтан сұбы түгенге күні доғаттырым ұсымыз оңнюм әппетін қиылағын. Біленірекпін бағарабын, бастан жолдың үлгін бауыр оның қонық асылаққа француз тұлынан тыл бастабыттыры денеті, түгінші 990 сылаққа денеті сөп, беге қиылақ бұд Игнатьева Лидия үйе бүліттен сөпті құры бербет, 11-03 нөмірінен бөтер ұмтығы сабанені. Ус Экспо мағағынтан сертификаты бәлеқті тұға. Онтан күнді көрөтчілер бет, бүгінгі күнге әйгіні қатары бақа алаға бұд. Әтәңне болын, анығыз кефирге, кәрсеққа дәрі.